Radio Natividad proclamando la buena nueva al mundo. 101.7 FM. Madre Inmaculada, sed mi confianza en la vida y mi amparo en la hora de mi muerte. Amén. Y seguimos aquí, junto a esta imagen de la Concepción, de la Inmaculada Concepción de la Santísima Virgen, en esta novena. María Madre admirable, a tus pies venimos para meditar tus virtudes y celebrar tus alabanzas. Tú vas a hacer durante estos 9 días el objeto de nuestra contemplación, tu centro de pábulos, de nuestros deseos. Muéstrate, pues, tan bella y tan perfecta como eres a través del espeso velo de nuestra carne. Disipa la niebla de nuestro entendimiento para que te conozcamos. Reanima el desmayo de nuestro corazón para que te cantemos según mereces. Subyuga la voluntad del rebelde y pervertida a tus santos deseos. Admiración y amor, yo no puedo rehusártelos mientras sea capaz. Mas para imitarte, oh Señora, necesito el auxilio de la gracia que por ti distribuye el Omnipotente. Grandes son mi debilidad y mi miseria, mas tú no querrás que un alma y un corazón que desde hoy se te consagran, de veras permanezcan fuera de tu amor y de la ley y amor de Jesucristo. Sincero es el don, no rehuses de nuestras súplicas. Amén, amén y amén. Y continuamos de la mano de nuestra Santísima Virgen en honor a su Inmaculada Concepción. Iniciamos todos con gozo y con amor esta santa novena. Ave María Purísima, sin pecado original concebida. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, ante tu divina presencia reconozco que he pecado muchas veces y porque te amo sobre todas las cosas, me pesa haberte ofendido. Ayudado de tu divina gracia, propongo no volver a caer más, confesarme y cumplir la penitencia que el confesor me imponga. Amén. Oración para todos los días. Dios te salve María, llena de gracia y bendita más que todas las mujeres, Virgen singular, Virgen soberana y perfecta, elegida por Madre de Dios y preservada por ello de toda culpa desde el primer instante de tu concepción. Así como por Eva nos vino la muerte, así nos viene la vida por ti, que por la gracia de Dios ha formado con su sangre a ti, purísima Madre, restauradora del caído linaje de Adán y Eva. Venimos confiados y suplicantes en esta novena para rogarte que nos concedas la gracia de ser verdaderos hijos tuyos y de tu Hijo Jesucristo, libres de toda mancha de pecado. Acordaos, Virgen Santísima, que habéis sido hecha Madre de Dios, no solo para vuestra dignidad y gloria, sino también para salvación nuestra y provecho de todo el género humano. Acordaos que jamás se ha oído decir que uno solo de cuantos han acudido a vuestra protección e implorando vuestro socorro, haya sido desamparado. No me dejéis, pues a mí tampoco, porque si me dejáis me perderé, que yo tampoco quiero dejarte a ti. Antes bien, cada día quiero crecer más en vuestra devoción. Alcánzame principalmente estas tres gracias. Primero, no cometer jamás pecado mortal. Segundo, un grande aprecio de la vida cristiana. Y tercero, una buena muerte. Además, dame la gracia particular que os pido en esta novena. Amén. Día tercero.
Oh Santísima, Santísimo Hijo de María, Inmaculada y Benignísimo Redentor nuestro. Así, como preservaste a María de todo pecado venial en toda su vida, y a nosotros nos pides que purifiquemos más y más nuestras almas para ser dignos de ti. Así te rogamos humildemente, por intercesión de tu Madre Inmaculada, nos concedas a la gracia de evitar los pecados veniales y la de procurar y obtener cada día más pureza y delicadeza de conciencia. Amén. Te pedimos, Virgencita bendita, que seas tú la que siempre intercedas por todos nosotros, que seas tú la que lleves todas estas intenciones que hemos colocado durante estos 9 días, a ti, allí, para que seas tú intercediendo ante tu Hijo amado. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Iglesia Universal, repetid con alegría, sois concebida María sin pecado original. Árboles de la montaña, que alzáis las copas al cielo, nieves, escarchas y hielo, y bramador vendaval, bendecid a vuestra reina y repetid con alegría, sois concebida María sin pecado original. Lindas flores de los valles y flores de los jardines, violetas, rosas, jazmines, de blancura sin igual, exhalad blandos aromas y repetid cada día, sois concebida María sin pecado original. Y recibimos la bendición de nuestra Reina del Cielo. Querida y tierna Madre mía, María, ampárame, cuida de mi inteligencia, de mi corazón, de mis sentidos, para que nunca cometa pecado. Santifica mis pensamientos, afectos, palabras y acciones, para que te pueda agradar a ti y a Jesús y Dios mío, y contigo llegue al paraíso. Jesús y María, dennos su santa bendición, y que sea en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ave María Purísima, sin pecado original concebida. Muchísimas gracias a todos ustedes. No se aparten, que viene la Santa Eucaristía. Llegamos a ustedes bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la Administradora Virgen María de Jerusalén. Bendecida noche para todos.